In the name of Jesus Christ, amen. Khetha xikhongelo mfundhisi God bless you. A va hlayeli van'wana Luka chapter 10 va hlaya from verse 18. Yesu a ku ka vona, Ndzi vonile Sathana a wa hi le tilweni tanihi rihati. Vonani, ndzi mi nyika matimba ya ku kandziyela tinyoka ni swipame, ni ya ku hlula ntamu hinkwawo wa nala, kutani a ku na nchumu lowu nga ta mi vavisa. No a khensa mhani. Luka 22 31 a ve tikhoma ti ri timbirhi ti ti fambisa xikan'we. Luka kwala ka Luka 22 31 verse. Yesu a ku ka Petro, Simoni, Simoni, yingisa! Sathana u pfumeleriwile ku mi hlela hinkwenu kukota mavele. A yi mahlweni mhani. Kambe mina ndzi ku khongelerile leswaku ku pfumela ka wena ku nga tshuki ku titivala, kutani wena, loko u ta va u hundzukile, u ta tiyisa ni vamakwenu. No a khensa mhani. Laha hi nga hlaya kona va ka hina hi twa timhaka ta Yesu laha a khotha vadyondzisiwa va yena va nge se ya ku tirheni kun'wana na kun'wanyana laha vanhu va tirhaka kona ku na coach kun'wana na kun'wana laha vanhu va tirhaka kona ku na manejara kun'wana na kun'wana laha vanhu va tirhaka kona ku na munhu laha xawutaka ti-instruction se Yesu u xawuta ti-instruction ka vadyondzisiwa va yena va nge se ya ku tirheni a nge amen laha mhani va nga rhanga va hlaya kona mhani bixopo laha ka Luka chapter 10 18 u ri vonani ku rhanga ku vona yena Yesu u ri ni vona Yesu Sathana a wa hi le tilweni ku fana na rihati a karihile ngopfu hi ku tiva leswaku nkarhi wa yena wa ha talangi. Eyi amen ku hava laha u ri ni vona Sathani a wa ku fana na rihati ku hava sisa fast ku fana na rihati la misaveni ku hava sisa matimba sa fast ku fana na rihati kwala na kwala xi bini se i ri ni vonile Sathana a wisa sweswo ku fana na rihati hi ku tiva leswaku nkarhi wa yena a wa ha talangi nkarhi wa Sathana wa ta se u make sure by any means necessary u endla damage a nge ameni a nga tela nchumu u tela ku ndla damage u tela ku distracta leswi ku nga constructa ntirho wa Sathana i ku endla distraction ntirho wa Sathana i ku endla hasahasa i ku endla mpfilumpfilu etikerekeni emitirhweni u tela mpfilumpfilu loko va ze vona ku ri na hasahasa Sathana u kona a nge amen ene Sathana ku a vula nga tshama hlangana na yena ho ho hleketa kunene ku Sathani u kona Amen. halleluya ene Sathani a nga na xivongo Sathani a nga na vito i sati halleluya Amen. i sati devil i nyawutswaka ku ri yena na vanhu va nga tsaka hi nghenisa distraction ku lwiwa Amen. halleluya Amen. twana loko Yesu a tlhela mahlweni futhi u ri ka leya ya Luka 22:31 u ri Simoni Simoni yingisa it's official swi le nawini ku Sathani wa mi hlela hinkwenu kota mavele halleluya mi swi pfumela i nyikiwa access ya ku mi hlela hinkwenu kota mavele i presidente i murhangeri i mfundhisi i bixopo i member ra kereke mi le rihlelweni Amen. amen amibi ka mi le rihlelweni that's why a swa ha hlamarisi ku twa ku bixopo va ri wini hi le ku hleriweni Amen. hileswaku ku na ku testiwa ripfumelo ra hina ku ri nghakanani Amen. Eka amen hi teke mhaka yin'wana ya vukreste va ka hina hi ngheni nyimpini se hi fika hi pfumela na ku shiftiwa hi fika hi pfumela ku peperiwa mara ku peperiwa yi nga humi rihlelweni halleluya peperiwa yiwe ni mina ni ku khongelerile leswaku pfumela ka wena ku nga tshiki ku titivala loko wo tiya masiku wena ta tiyisa makwenu halleluya ku lava loyi a nga ta tiya ku heteleleni a tiyisa vamakwavo vanhu loko vanhu va hlangana na swiyimo vanhu va tsutsuma vanhu loko va hlangana na ti-challenge vanhu va tsutsuma munhu un'wana na un'wana mhani leyi u lava backup ka leswi nga hlangana na swona ku komba ku pfuka hi famba makwerhu vutomi byi ya mahlweni hi ku hi le ku shiftiweni hinkwenu amen hinkwako all over the world vafundhisi whatever lava khoma vhangele ya yesu va le ku shiftiweni halleluya a yi nkarhi wa ku yima u ehleke ku hi swoni leswi hi humelela leswi hayi n'wi khongeleli naswona yesu ri ni ku khongelerini leswaku pfumela ka wena nga tshiki u titivala loko wena wo tiya u ta tiyisa makwenu loko wena wa tiya u ri hayi hosi ni tiyimisela ku ya na wena khotsweni le ku feni a ku wena ku u nge se ringana nharhu ni ta byela vanhu ku a wu ni tivi wena i ta ni jikela vanhu va jika ene vanhu swi swo huma endleleni va swi lava ngopfu loko no la ni nghena ka pick and pay laha ni bayisa ni teka chepisi ni nga swi vona ku ya hakeriwa ni huma na yona va ni vone khamera loko ni fika laha va ku yivini mhani va ta va ku va tshaka yo va ni humesela mali liya va yi lavaka ni nga khomiwi va humesa foni mi voni ntswala liya va khomile haleni yi chepisi ku ri vanhu swi swo va ndlela va swi lava ngopfu humesani mali ni huma maphoriseni engameni ni tiyimisele ku ya na wena khotsweni na le ku feni vanhu swi swo huma ndleleni va swi lava ngopfu Challenge is a breakfast of a champion. Yes. You can't be a champion without a challenge. For you, you must stand the test of time. We are tested in order to be trusted. Amen. God tested Abraham. Amen. U testa a ku heteleleni a n'wi trusta. Amen. Hi ku he stand the test of time. Amen. U ri vona ni mi nyika matimba yo kandzela tinyoka ya swipamu Amen. na ta hinkwawo wa nala. Amen. Matimba lava vulavulaka wona lama ne a hi matimba ya power. Amen. I hi nyika authority. Amen. Authority yi yi na matimba ku tlula power. Amen. Munhu la nga na authority mhani na la nga na power la nga na matimba ngona la nga na authority. Vona mi byela vanhu va authority ni nge se a tshama hansi. Traffic ri na authority. Yi bejeli yi thousand train yi ta hala ka minginisi hala. Yi yi ba 240. Yi ba 240 xi ta traffic xa 16 years xi mbala uniform xi yi boha mati break yi ku pfo yi yima yi wini yi ku pfo a yi vulavuleni yi wini Yi ku pfo. Laha xi nga yima kona xi nga siki traffic xi yimisile xi a tshika ku va ku mulungu i sunguzela nhloko a ku fo a ku inani laha mavoya kwihi a ta vona karhi swi khama inani a ta n'wana wa 16 years swi ku license a kuma ku yi hava swi ku na ku tsala laha authority I authority ku 16 years i authority hi uniform you are a traffic with a uniform you are a police officer with a uniform you are a soldier with a uniform a nurse with a uniform masipala with a uniform Amen. With a uniform hallelujah Amen. uniform yi na matimba Wasn't trained a yimisiwa ngi wa 16 years. Amen. Yimisiwe uniform. Out of a uniform. A yima ndleleni u ta ku ba movha. U nga bayiseli movha nga mbala uniform. Mhana hi nga bayiseli movha nga mbala uniform. Amen. Wear uniform i ku i yi ta yima. Out of uniform va ta ku bisa. Ene munhu wa uniform a nga biwi. Loko u ba munhu wa uniform a wu humangi jele. Amen. Hezwo i bi nawu i tlhela i ba munhu va ku i bi uniform a wu swi vona ku phorisa a wu swi vona ku traffic a wu swi vona ku socha a wu swi vona ku nurse a wu bela yini wear uniform hallelujah wear uniform Amen. wherever you are wear uniform loko mbala uniform eximoyeni madimoni ma ta mo i madimoni ma ku kwe mu ku i sitirese xi ku kwe mu ku i midinani yi ku kwe mu ku i nanenge xi ku kwe because I got a uniform wear uniform mbala uniform mbala uniform tshamiseka swiyimo swi ta ku tshava because you wear a uniform Amen. Halleluya. A hi mbale uniform. Yi beni karate mo a hi mbale uniform. Uniform. A hi swi twi yaleyo mo a hi mbale uniform. A hi mbale uniform. Halleluya. A yi nge daki movha. Hambi yo ta mfundhisi BM leta sweswiwani yi ta hi a bipidi xi helela loko xi stepa in traffic xi aw xi yimisini xi a hi nge xi ku Xi ku yi boha ku fo yi wini yi ku fo tala la i na license a ku nawu xi ku na ku tsala i to xavelela a ni tivi mavasa hina hambi 20 rand hambi yini vo xavelela leswiya nge wu hakeli nawu nge wu hakeli a nga veni i nge wu hakeli nawu. Halleluya. Xikwembu xi hi pfuni va ka hina xi hi katekisa a hi mbaleni uniform. Sathana u cukumetiwile a karhele ngopfu hi ku tiva leswaku nkarhi wa yena wo talanga na ku heta so mhansi wena kun'wanyana bibele ya mina yi ri sathana wa rhendzeleka rhendzeleka ku fana na nghala u lava la nga wu dyaka. Satan is roaring around like a lion. He's looking to someone to devour, but you must resist him in faith. Hi ku tiva leswaku maxangu lama ku nga hlanganaka na wona vamakwenu misava hinkwayo va hlangana na wona. Maxangu is everywhere. U ya ka masipala ku na maxangu, u ya ka national ku na maxangu, a ku toleni ku na maxangu. Hallelujah. Maxangu is everywhere. Hallelujah. Satan wa rhendzeleka rhendzeleka ku fana na nghala. A ngo wa nghala is like a lion. Hina hi chava xilo lexi fanaka na nghala. A nge amen. Mara i timhaka ta Sathana hinkwato teto. Ene Sathana ka buku ya Job a wu kha yimbelela kwala. Va ri siku rin'wana vana va Xikwembu mhani a va teka magandzelo va ma presenta before God. Va ka presenta before God. There comes the devil Satan. Se Xikwembu xi ku we Satan u fa kwihi? Xi ku a ni ri misaveni. A wu endla ni misaveni. Xi ku I was busy valanging then. Va nga n'wi vona marhukani xi ku ni n'wi vonile a wu lava yini? Se Xikwembu xi ku wa munhu wo fana na yena. Wa ni chava, i na mbilu ya vunene na tintswalo, i fularhela leswo biha. Xi ku a nga ku chavi ntsena a ni n'wi nyiki rifumo. Se Xikwembu xi ku go to him e khumba hinkwaswo nga na swona mara never vutomi. Sathana u nyikiwile access ya ku a khumba hinkwaswo material thing mara hayi vutomi. Loko munhu a khoma material thing a ni a khoma material thing a nga khomi Yesu i ta lahleka. U ta pfuka u ba yindlu yi suka roofing hinkwayo yi nga fi. Va ba movha wa beyond repair wu nga fi. Mpahla yi tshwa hinkwayo yi nga fi. Wa wu faka mara mpahla ya ha ri kona. Ivi van'wana yindlu yi hahlukile va ku repair-ela yona na movha tlhela ku nyika wun'wana mara wena se rhuketeli Xikwembu. A ni zamangi kwala. Wa hi yena masiku. Ri twakarini. Amen. Ku na laha ti nyikelaka. Haleluya. Amen. A hi laveni mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka wona ku sungula leswin'wana swi ta ndla yini swi ta landzela. Se ha khensa nandza wa Xikwembu hi khense swinene. Loko ni tshame laya a ni mhani profit va ni tshame laya ni vona n'wanuna wa Xikwembu a kha a karhateka a kha a karhateka swinene se ni ku rito ra vula kun'wana ku a mi nyiki swa nyama n'wina mi n'wi nyika a mi nyiki swa moya n'wina mi n'wi nyika yini swa nyama ku a ti xavela xijuzani a hi loko ri hava hi hava ni lana yi humesisi minyikelo mara wo susumeta a ni moya na wa susumeta wa lerisa ku fana na traffic i nge wu tsami a swi hina hi xichangana a munhu a nga ngheni mutini wa vanhu a huma a nga dyangi nchumu. Amen. No no twa ni khumbeka nyana se lava va nga na swona a ho na xi kota ku nakisa na mina